Schéine gudden Owend. Ech freeë mech Iech fir déi éischt Mee-Emissioun hei beim Mamer Fernseh begréissen ze dierfen. Jo, leider ass et esou, dass mer nach ëmmer am Ausnamezoustand sinn de Moment. A wéi dës rezent Entwécklungen de Moment zu Mamer sinn, erkläert eis elo de Buergermeeschter Gilles Roth. Mir sëtzen hei am Brill zu Mamer, eng vu menge Liblingsplazen an der Gemeng an ech mengen och vu ganz ville vun Iech, déi der vu Mamer sidd, aus der Gemeng Mamer oder vun hondrëmmer. Mir sinn effektiv an enger verrécktener Zäit, lo schonns bal 40 Deeg Confinement, wou mer net ganz vill kënne maache vun deem, wat mer gewinnt waren zu Lëtzebuerg. Déi flott Stonnen, déi ee kann zesumme bréngen, dat bei herrlechem Wieder, jee alles dat vermësst jiddwereen bësse vun eis. Et ass sécherlech richteg, dass mer eis un déi strikt Reegelen, déi d'Regierung eis virgeschriwwen huet, halen. Dat hu mer och bei eis an der Gemeng direkt gemaach ab dem 16. Mäerz, wou mer gesot hunn, wann zou ass, dann ass eben zou. Mir sinn op de Gemengeservicer mat engem reduzéierte Stack vu Personal gefuer, all déi wichteg Funktiounen, Analys vu Baugenehmegungen, Analys an Umelden an Ofmelden vun de Leit an eisem Biergerzenter, jo souguer Hochzäite gi regelméisseg gemaach, eist Sekretariat, Keess, alles dat wat an enger Gemeng u sech liewensnoutwendeg ass, dat fonctionnéiert schonns zënterhier tiptop. Mir hunn och direkt de Schrëtt gewot zu Mamer an dank eiser extrem gudder Kooperatioun vun eise Gemengenaarbechter zesumme mat eise Beamten, fir ab dem éischten Dag, ech widderhuelen, ab dem éischten Dag vun dem Confinement e Service anzeriichten, wou alleguerten déi vulnerabel Leit, dat heescht déi eeler Leit ab 65, Leit, déi méi schwéier zu Fouss sinn, och do drënner, a Leit, déi leider de Virus kritt hunn, dass mer fir déi akafe ginn, souwuel an eis Buttiker, Alimenter, wéi och an d'Apdikten, an dat erfreet sech engem groussen Zousproch zënterhier vun der ganzer Biergerschaft. Dann hu mer awer och gemaach, dass mer d'Leit mat Masken, an dat als éischt Gemeng am Land, équipéiert hunn. Mir hunn, de Moment hu mer iwwer 180.000 Masken, eng Hellewull si schonns un d'Leit verdeelt, esou dass se, soubal d'Regierung gesot huet, dass eng gewëss Maskepflicht ass, sief dat an de Supermarchéen, sief dat am öffentlechen Transport, sief dat soss iwwerall do, wou een net kann zwee Meter vun engem anere ewech sinn. Abee, alles dat hu mer an Eegeregie an d'Wee geluecht. An och eis Schoulen, déi dann an engem knappe Mount wäerten opmaachen, och déi si schonns virbereet. Mir kucken, Botzekippen dohinner ze kréien, fir de ganzen Dag operationell ze sinn, déi Desinfectant huelen, déi d'Dierklinken, déi dat alles propper maachen, déi Desinfectant hunn, déi, iert alles opgeet, wäerte mat den néidege Virkierungsmoossnamen operationell sinn. An da wäert och all Butz vun 3, wann déi och mussen an d'Schoul goen, bis zu 12 Joer, dat heescht eise ganze Grondschoul, wäert équipéiert gi mat enger Mask pro Dag, grad wéi eist Léierpersonal. De Schoultransport wäert och an duebeler Regie funktionéieren a mir wäerte kucken, dass all déi Sécherheetsmoossnamen, déi erfuerdert sinn, dass déi och op dem Terrain kënne geleescht sinn. Léif Matbierger a Matbierger, jiddwereen, deen elo op MaTV ass, mir kënnen awer net éiweg esou viru wudderen. Mir musse kucken, dass lues a lues d'Liewen awer erëm och zu Lëtzebuerg an eng gewëss Normalitéit kënnt. Abee, och do si mer am Gaang mat plangen. Eis Gäertnerekippen, déi lafen op Héichtouren. Et gëtt alles gemaach, fir dass déi flott Gemeng Mamer sech och an hirem beschte Kostüm, an hirem beschte Brautkleed dobausse presentéiert. Eis Zerwissen an der Administratioun, am techneschen Dingscht wéi och an der Verwaltung hei, wat alles d'Recette an déi Sekretariatsaarbechten ubelaangen, déi sinn am Gaang erëm voll ze lafen. An da kucke mer natierlech och, dass mer, soubal erëm et méiglech ass, vläicht net an där grousser Envergure, wéi mer et geplangt haten, mat Open-Air-Concerten, mee kleng kulturell Manifestatiounen ze organiséieren, wou dann déi néideg Sécherheetsofstänn wäerten ofgehale ginn a villes aneres méi. An loosst Iech iwwerraschen, vläicht kënnt och nach en Open-Air-Cinema deemnächst derbäi. Ech géing soen einfach Merci op en Neits a mir héieren eis sécherlech nach op dëser Plaz wéi op anere Plaze bei eis an der Gemeng erëm. Duerfir bleift weider drun, kuckt MaTV, dir hei an der Gemeng Mamer an och alleguerten déi dobaussen. Maat et gutt! An eiser Rees duerch d'Archive vum ATV si mer och dës Kéier op super flott an interessant Saache gestouss. Fir d'éischt gi mer op den Hobbymaart vum Joer 2009 an dono gi mer op d'Aweiung vun der Schoulsportshal op de Kinneksbond. De Buergermeeschter a seng Leit vum Conseil Schäfferot zum Vernissage sinn ugetratt, 't wier flott hu si gesot. De Gilles deen hält eng giedlech Ried, lueft Konscht a Syndikat. Ma kaum sti mir beim Patt a Rou, nu héier wat ass dat? Nicole hei, Nicole do, wou ass dat erëm drun? Hei brauch nach een e Stull, en Dësch, wat wëllt der soss nach hunn? Ass jidderee bedéngt, da geet et hannerem Comptoir un. Jo, ouni Nicole wiere mir ganz schéin am Iwwel drun. Hei fannt dir alles wat dir sicht, fir Frënn eng Freed ze man. All Konschtstéck ass mat Häerz a Séil a vill Fräizäit entstan. Et ass jo fir e gudden Zweck, dat mécht d'ganz Saach méi liicht. A wann der och nach wësse wëllt, wéisou leeft alles riicht? Nicole hei, Nicole do, wéi ass dat erëm drun? Et leeft ronderëm ewéi en Dapp an dat vun Ufank un. Bal hier, bal duebel, hei kritt jiddereen duebel gedunn. Jo, ouni Nicole wiere mir ganz schéin am Iwwel drun. Jo, mir si frou, dass mir esou en äerdegt Nicole hunn. Et ass de siwenten Hobbymaart, dee mer hunn. Mir haten deen éischten zu Mamer an dee fënneften hate mer och zu Mamer, fir de Leit ze weisen, wéi et zu Mamer am Mamer Schlass ausgesäit. An elo ass et dee siwenten. Mir hu Leit hei aus dem Land, queer duerch d'Land, a mir hunn der vun der Belsch, vu Frankräich, mir haten der och schonn vun Däitschland. Et hänkt ëmmer dovun of, wéi een fält, wéi et de Leit geet. A mir hunn der leider zwee, déi hu missen ofsoe wéint der Krankheet, esou datt mer nach zu 23 Stänn hei sinn. Zesumme mam Buergermeeschter Gilles Roth a mat de Schëffe Roger Negri a Marcel Schmit sou wéi enger ganzer Rei vu geluedene Gäscht huet d'Educatiounsministesch Mady Delvaux-Stehres déi 968 Quadratmeter grouss Sportshal um Mamer Schoulcampus Kinneksbond ageweit. Madame Minister, léif Éieregäscht, ech mengen, no deene flotte Prestatioune wëll ech Iech net mat enger laanger Ried langweilen. Erlaabt mer just, dass ech Iech villmools Merci soen, dass Der haut bei eis komm sidd an ech. Si frou, dass ech däerf eng ganz Rei vun Éieregäscht niewent onser Schoulministesch, der Madame Delvaux, begréissen. An dat ass dann niewent onse Leit aus dem Schäffen a Gemengerot hu mer och nach bei eis de Léon Eschet, Buergermeeschter vun der Gemeng Käerch, de Gaston Greiveldinger, de Buergermeeschter vun der Gemeng Stroossen, den Aloyse Paulus, de Buergermeeschter vun der Gemeng Kielen, de Guy Pettinger, de Buergermeeschter vun der Steng, vun der Gemeng Stengefort. Mir hu bei eis, ech fueren esou der Rei no, well soss vergiessen ech een, d'Madame Simone Heinen. Si ass d'Generaloberinspekterin vun allen Inspekteren, also Chef disciplinaire herno vun der vun der Lëtzebuerger Léieranstalt. Dann hu mer bei ons den Här Distriktskommissär, de Charel Lampers, deen den Inneminister Jean-Marie Halsdorf haut vertrëtt. Dann hu mer awer och, an si ass ganz oft bei eis, d'Madame Arlette Lommel, ons Ressort-Primärschoulsinspekterin. Mir hu bei eis den Här Jean-Claude Conter, net de Vizepresident vun der Jeunesse Esch, mee den Inspecteur général vun der Sécurité dans la fonction publique. Dann hu mer bei eis och de Pater Bomm vun der CAP. Mir hunn eis Polizeiautoritéiten an dann hu mer awer och alleguerten déi Leit bei eis, mat un der Spëtzt vun hinnen de Jim Clemes, den Architekt, dee verantwortlech ass fir dëst Gebai. Madame Ministesch, Dir waart des Ëfteren hei. Op Fetten Donneschdeg waart Der bei eis an der Gemeng, wou Der d'Reform vun der Schoul virgestallt hutt an Dir sidd haut derbäi, wou d'Schoulsportshal virgestallt gouf. Mir soen Iech op jidde Fall villmools Merci, dass Der dat gemaach hutt. An ech mengen, Dir gesitt och, dass mir Efforte maachen, dass mir fir déi Infrastrukture suergen, déi Dir braucht, fir dass Är Schoulreform, dass déi ka richtig ëmgesat ginn. Dass de Sport, d'Beweegung, D'Éducation à la santé, wat alles implizéiert, dass ee muss op säi Kierper oppassen, dass een e muss fit halen, dass d'Mobilitéit an d'Motricitéit eng wichteg Kompetenz ass, déi ee muss üben, fir am Geescht och fit ze sinn. Ech mengen, dass dat haut kee méi a bezweifelt. An dofir freeën ech mech, dass d'Gemengen sech esou drugi fir Sportsinfrastrukturen ze bauen. Mir ginn eis och drun. Mir mussen nach vill maachen, mee ech denken, An ech war eigentlech ganz impressionéiert, wéi ech déi Performancen vun deene Kanner gesinn hunn. Dat kënnt jo net vum Net-Üben. Also ech mengen, dass hei seriö Sportsaktivitéite sinn an ech wëllt Eech encouragéieren, domadder weiderzefueren, well mir wëssen, dass wann ee wëllt de Geescht ophunn, da brauch een och e Kierper, dee fit ass. An dat ass vläicht eng Dimensioun, déi mer an der Schoul, jiddefalls wéi ech kleng war, immens ënnerschat hunn. Du willst, dass Menschen zueinander, du dir vereinst hast, was getrennt ist. Wir danken dir, für die heute ihrer Bestimmung übergeben wird, diese Sportstätte. Gib, dass sie zum Segen für uns wird. Sie sei uns ein Ort der Erholung und der Freude. Halte Verletzungen von uns fern und bewahre uns vor Schaden. Lasst uns an diesem Ort Gemeinschaft und Freundschaften finden. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. An elo erzielt eis den deemolegen an och erëm heutege Schäffe Marcel Schmit, wat et mam Comenius-Projet an de Schoulen op sech huet. Et ass scho fir d'zweet, dass eis Primärschoulklassen um Comenius-Projet deelhuelen. De Comenius-Projet ënnert dem Motto Baustein Europas ass eng Bréifpartnerschaft tëscht de verschiddene Klassen aus Polen, Ungarn, Däitschland, Éisträich a Lëtzebuerg, an dësem Fall d'Gemeng Mamer. Déi Responsabel aus deene Länner waren elo vum drëtte bis de siwente Juni hei zu Lëtzebuerg a bei därer Geleegenheet hu si sech eis Schoul méi genau ugekuckt an den Här Sascha Dublin vun der Agence Annefor huet der Gemeng Mamer d'Comenius-Plaquette iwwerreecht. Bäi därer Geleegenheet konnt ee feststellen, mat wat fir enger Begeeschterung eis Kanner an deem Projet mat dra sinn an ech mengen, déi Biller, déi Der elo wäert gesinn, déi wäerten dat beleeën. De. Comenius-Projet ass en EU-Projet, wou mer aus verschiddene Länner, Klassen, Schoule mateneen Kontakt hunn, Bréiffrëndschaften hunn, wou d'Kanner ënnerteneen Partnerklassen hunn a sech do mat Bréifer austauschen. Mir haten am November en Treffen zu Münster an Däitschland, wou mer eis gesinn hunn. Mir waren am Mäerz a Polen, wou mer eis alleguer gesinn hunn. Elo ass dat drëtt Treffen hei. Et geet drëms, datt d'Schoulmeeschteren an d'Léierinne sech treffen an de Projet koordinéieren. Dat Haaptdéngen ass, datt d'Kanner Bréifer schreiwen a mir als Enseignant mussen eben dofir suergen, datt dat Ganzt a breete Bunne leeft. Sie kommen aus, aus Deutschland. Aus, aus Münster kommen Sie. Und äh, äh, ist das das erste Mal, dass Sie hier in Luxemburg sind? Ja. ja. Haben Sie ein bisschen das Land schon gesehen? Noch nicht, wir sind gestern Abend erst angekommen. Da haben Sie noch so manches vor sich. Ja, genau. Okay, danke. danke. Liebe Kinder, liebe Gäste, liebe Frau Lommel, liebe Frau Pünde, lieber Herr Dübler, liebe Gemeindeverantwortlichen, liebe Lehrerinnen und Lehrer, es ist eine große Ehre, so viele Leute für das Comenius-Projekt hier in der Schule zu haben. Es ist eine große Freude und das macht sehr viel Spaß, so viele freudige Gesichter hier in unserer Schule zu sehen. Äh, liebe Gäste, die Kinder haben als Willkommenslied etwas vorbereitet und möchten das bitte jetzt euch präsentieren. Ein Europäer rücken immer näher, immer näher aufeinander zu wie ich und du. Gehen auf ihren Wegen, sich ein Stück entgegen, denn sie kommen mit How do you do, how do you do? Nach Kastilien oder nach Sizilien, sag mal, wo kommst du denn gerade her, so ungefähr? So würde man sie reden, wir sind auch nach Schweden und sie tun, als ob das gar nicht wär. Europa, Kinderland, wir geben uns die Hand. Wozu sind Grenzen da? Für Jill und Jack, für Jan und Julia. Sozialer Zusammenhalt in Europa und der Welt war immer und ist besonders heute die große Herausforderung für uns alle. Für die heranwachsenden Generationen, die Schüler aus Österreich, Deutschland, Polen, Ungarn und Luxemburg. Deshalb ist die Zusammenarbeit von Lehrern und Schülern in Europa und der ganzen Welt wesentlich. Wesentlich zum harmonischen Zusammenleben, wesentlich für gegenseitiges Verständnis und Mitgefühl, wesentlich zu dem so wichtigen Perspektivenwechsel, ohne den Empathie, internationale Verständigung, Solidarität und Frieden nicht möglich sind. Meine Anerkennung und Unterstützung gilt allen, die das Comenius-Projekt Bausteine Europas ins Leben gerufen haben und fortsetzen werden. Ich wünsche euch allen viel Freude, Engagement und Erfolg in eurer Zusammenarbeit. An dëst war eis drëtt Emissioun an de Corona-Zäiten. Ech wéilt awer elo nach gären ee Moment huele fir dem Laurence alles Guddes ze wënschen, wat elo just säi Baby op d'Welt bruecht huet. Alles Guddes vun der ganzer Equipe, Laurence. E ganz grousse Merci, dass der nogekuckt hutt an mir gesinn eis a gutt zwou Wochen erëm.